Rumput laut. Oh iya, bukan tahu. Ini lumut. Ini bisa ngeliat di sini. Iya. Dapat adem. Itu. Ini ada, tapi nggak ada pohon. Kalau belum turun. Banyak. Kalau mau sini, nanti yuk, yuk. Di danau. Itu lagi. Kalau bersih kayak gini nggak ngaruh. Ngaruh ya? Apaan tuh? Kok disangkain gitu sih? Banyak air. Tuh ada motor, ada motor. Bisa dia mau lewat Ke situ itu. masuk ke jaring. Coba lihat. Oh itu mah bisa banyak gitu ya. Coba lihat, Kak. Tapi di nggak dapat. Tapi ya, Masukin ini gulung, masukin ke sini. Kopinya mana? kopi. Apaan kopi? Kopi. Kopi. Ya Alfred jangan. Coba lihat, Kak. Bukannya ada sama. Apa ini? Masukin kawan-kawan. Ini bukannya magnet, bukan. Yang satunya. Sudah mahal. Dari ke dalam apa? Kawan. Ada semangkong ikan tuh. Ada semangkong. Semangkong Malaysia makan kulit. Semoga dapat ikan lele. Ada di pasar. Sumpah soalnya. Semoga juga. Wah, Kan ikan. Kopinya. Iya kata bapak juga pakai aqua. Nggak bawa sisiran. Tuh, di ekspor. di. Kerendam kopi deh. Jambu tuh, jambu. Mana ada jambu. Ini. Oh iya. Mau bawa garam lupa nih. Lupa. Rasa kopinya. Nah, Di.
Rati dari kan ada coba. Kita bilang. Dia terus ini kok bilangnya kayak banget. Hah? Hah? Nah, Mama tolong. Mama, Kenapa? ini. Kenapa? Ntar, ntar. Simpan sini banani. Anu mali kayak gitu. Simpan sini banani. Ini pernah aku apa? Ah, Nah, itu segitu doang sekaki. itu ada tempat sama di depan.